na sigi makol kolibai na sigi suriwa diayo khulumo Killa Pitrani Baba Goria biya ganang matai rejak tini o matayo kebangma hachal tai sampani borok rok phaye khulum phaikya tai bolir kha matai barok kha tini phungni simeno hachal sampa hunlayai Baba Goria no puito teilayai nok nukhungni hamari sanai jani ja nangmani sanlai khulum laikha satung hunjai satung no mechenai line betrang ba chalai o matai khulumani nukjakha Kami beron ini Pitra orang na thani bisi wa nang mai beron tiar tongo bai taklai bai seman ni boma hai borong manjaka mane bolir nai rok ba posa bar nai rok ang bata na sok pa kang uros banyawa sing ke ba thani bisi bai taklai je bolir nai bai posa bar nai boma hai borong nukjakat agen sai bon agen je bang khana tamni bai bang nang khana sela ang skulu sam ha bisa tanai bang ai bisa sekali bang khana taklai bai kabar deng nai no kabar ni dia nai koi ta jimin phaimani na koi ta jimin phaimani ha atawa na mana oro line koi tang ka line baca bani koi tang ka 3 gonta ka 3 gonta pre phuni mai ma che nam lena salaya au bukha khalai kos tong ka kos dong lai we kos tong no nang baba korean mongai sa nang kos tong ja kos dong pa nang so ai bono boli betul nai ang kos dong na oh dan pak kami porong kali ini ang rai rai ni na Chandra phuni koi ta phaimani 1 ঘন্টা singkan na 1 ঘন্টা kos tong ka lagi haka dak bung khak je tam khak kong dei la kami bro ha kami bro dilemrah ha dilemrah telemuran phayo tau phai gari bai reserve ta na khara bose poribar te family te sajana phayo ha sajana sajuna acha tabok sejara mane line rome tong ta na masa bar na goi gai yang na thanga na te yo gai thanga yang thanga yor phai ka ta na ei tamani ya sudah pas piring bar bosa jimi bar nai bolir der nai simbar na bolir dada ni mo telemuran na dah hambai kami pro ni kami pro ha Amarpur ni nang bolon tiar tong nomla thane ba to thane ba taklai bomai boro manjaka bolir nai ba posa bar nai mai thane bisi ba taklai bomai boro manjaka na nang to ese bolon tiar ngai tongoni ba nungai ta saiman nai ba ma hai bangku taklai bangku kha tangai bang bang nang kana taklai nge
bosok kayu buni borok cinta pan borok kanang masih ro buni borok kayu kita bang pai kita borok pacing borok pai ada bagai macam tahu kita pan Bolirnai ba pasar barnai sudah cuma tiap bosong di ciming dan aku buni bosong betul. Kebuni bosong. Kota ciming nak payment ni. Volunteer ngai nak kota ciming payment pung ni. Pasta wa. Nge borong nge besek momen kota ciming cengkah. Bangun ni bagai. Kasong pasta ro kita nak borok bangan makan borok sisi kita sedang borok sisi bangan makan Mahal na. Amarpur ini para. Dah. Ni mo. Dah sampai dah.